Hi guys! Maglaro tayo ng Cups game. Yeah. Maglaro na tayo. So, mauna ko, guys. Kuha muna siya guys. Kuha muna siya. Eto guys, guys, bahay. Bahay natin. Yan. Mauna ko muna yung blue, guys. Dalawa yung blue. Siyempre guys, blue. Dalawa yung blue guys. Dahil malaki yung blue. Next. Yan, isa lang yung tas ito, tatlo. Green. Tatlo. Isa rin ito. Hindi, dalawa to. Ay, tatlo pala. Next, red. Ito lang. Dalawa. Ayan. Yan. Next, Tapos na ako black. guys. Yan. Tapos na ako. Yan. Mas nauna pa ako. Yan. Super ganda netong laro na to. Cups game. Yan. Yan. Pag ano yung nabunot nyo. Part 2 na lang guys.